Many ways to say goodbye in Turkish language. Bye, hoşçakal, hoşçakal. See you, görüşürüz, görüşürüz. Bye, güle güle, güle güle. Take care, Allah'a emanet ol, Allah'a emanet ol. Take care, kendine iyi bak, kendine iyi bak. Many ways to say goodbye in Turkish language. Bye, hoşçakal, hoşçakal. See you, görüşürüz, görüşürüz. Bye, güle güle, güle güle. Take care, Allah'a emanet ol, Allah'a emanet ol. Take care, kendine iyi bak, kendine iyi bak.